Gel wayo, gel birayo. Ez Îstanbul ra omeya dewê xwu Yêga Mezel. Ome bin tuyerê ma, en erd erd babî min o. O tuyerê zê may, ma tuy încîr roşonay. Qayîla şima en azından guştarî bik. O bîrîn, bîrîn ma pîya bûr. În tuy încî, Yêgay Mezel, bağlı dewê Sîvonî. O înşallah şima guştarî bik. Tuy zaf rind, şîrinî. Zaten Sîwon ma helawê îz meşhur a. Von ya helawê Sîwon. Yalnız ez helaw nîkena. Ez kena wişk. Înşallah ma bûr. O Zaza Mehmud, înşallah eger tiz ma guştarî bik, tu rê zaf silom kena. Înşallah tiz beğenmiş bik. Rojek ti bîr dew Yêga Mezel, en azından ti ma xwu vîr bîyer. Elî Başkan, Almanya. Hikmet abi, şima z guştarî bik se ez pê keyfweş bena, şima rê zaf silom kena. Mücahit Çakmak, tu rê silom kena. O Ehmed Zaza Gündüz. Bira, ez tu ra zaf hes kena. Ez omeya Sîwo, dewê Zazona. O ma tuy roşona, tuy încî. Êr yanlış nîb, ez nîzona çend aşmo, yanî 5 aşma vuna qey roşonîr mend û hîrê çer roj. Înşallah roşo z ez a tîya ya. O ez şima heminir zaf silom kena. Ez Zazo ra hes kena. Wella şima ma ra hes nîkî, ma yena şima ra hes kên. O şima pîyor roşnay çim min, tacê serê min. O weş bonî xwu. Allah rahetê bid şimar. Înşallah çend vîdeoz ma kaş kên, şima beyen bik. Weş bonî xwu. Şima pîyor roşnay çimon min. Hadi xatir şima. Allah rahetê bid.